E khublei ya phi sa chisien waroh. Tæ ya ki khubor wa thymme da wanrah biang cha phi, tæ chwa wow sdang ya ki khubor, lada ym pu dep subscribe phi, sñiawbha subscribe bad press ha u bell, khnang wa yow yoh phi ya ki khubor manda upload i heiwan heiwan i por. Tæ ne ka sngi ya kiwa yoh ka kjut COVID-19 hapoh ka 24 kynta da update i, tæ kiwa yoh thymme da em ki haduh 803 ngut kiwa dang yoh hapoh ka 24 kynta. Tæ ya kiwa da chait wan da em haduh 553 ngut. Tæ man ko ka sngi kawa bun ngut duh kiwa chait hapoh ka 24 kynta. Neibhah ha katu ka sngi wa da dep da em kiwa chait haduh 509 ngut, bad leh da man ko kawa bun duh, hynrei ne ka sngi wan da chait haduh 553 ngut, da man ko wa bun na kiwa bun duh. Tæ kamwa man katæ ka recovery rate yong ka kjut COVID-19 ha Meghalaya da ku ko cha ka 72.58%. Tæ lada ya klam wan iwa ki bru kiwa yoh ya kani ka kjut COVID-19 naduh wa sdang hi ya kani ka kjut da em ki haduh 29,681 ngut. Tæ lada ya klam wan iwa ki case kiwa dang im, ne ki case kiwa dang em hapoh ka jingsumar kiwa dang em wa ha kani ka kjut, da em ki haduh 7,682 ngut. Tæ lada ya klam wan iwa kiwa chait waroh hi naduh wa sdang kani ka kjut da em ko haduh 21,542 ngut. Tæ lada ya klam wan iwa kiwa yap hapoh ka Meghalaya naduh wa sdang kani ka kjut haduh ne ka sngi da em ki waroh hi haduh 457 ngut. Tæ ton ya klam wan i jari district, wa kwah phi u tip ya kiwa yoh thymme ne ka sngi 803 ngut. Tæ na kitæ ki 803 ngut, na ka East Garo Hills da em ki haduh khyndai ngut, na ka East Jaintia Hills da em 34 ngut, na ka East Khasi Hills da em 482 ngut. Tæ na kitæ ki 482 ngut, ar ngut ki chipai, 482 ngut ki paidbah. Tæ na ka North Garo Hills da em 10 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 27 ngut, le ngut ki chipai, 24 ngut ki paidbah. Tæ na ka South Garo Hills da em 19 ngut, na ka South West Garo Hills da em 45 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 52 ngut, na ka West Garo Hills leh da em 52 ngut. Tæ na kitæ ki 52 ngut, soo ngut toh ki chipai, 48 ngut ki paidbah. Tæ na ka West Jaintia Hills da em 55 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em haduh 16 ngut. Tæ to ka tun pait wan i ya kiwa da chait hapoh ka 24 kynta, kamwa da ong ne wa ne ka sngi man ko ka sngi wa bun duh ya kiwa chait hapoh ka 24 kynta. Tæ kiwa chait hapoh ka 24 kynta da em ki 553 ngut. Tæ na ki 553 ngut, na ka East Garo Hills da em haduh ñiaw ngut, na ka East Jaintia Hills da em 10 ngut, na ka East Khasi Hills da em 316 ngut. Tæ na ki 316 ngut, ar ngut ki chipai, 314 ngut ki paidbah. Tæ na ka Ri Bhoi District da em 81 ngut, na ka North Garo Hills da em khyndai ngut, na ka South Garo Hills da em le ngut, na ka South West Garo Hills da em 22 ngut, na ka South West Khasi Hills da em uwi, na ka West Garo Hills da em 77 ngut. Tæ na ki 77 ngut, le ngut ki chipai, 74 ngut ki paidbah. Tæ na ka West Jaintia Hills da em 17 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em haduh 10 ngut. Tæ katu u poi wan i chi kiwa yap hapoh ka 24 kynta da em ki haduh 22 ngut mo. Tæ na ka East Khasi Hills District da em haduh 17 ngut, na ka West Jaintia Hills District wan da em haduh san ngut. Tæ katu poi wan i chi ki khubor wa naduh wa sdang kani ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya. Tæ waroh ym puræ o, tang wow puræ ya ka Jaintia Hills mo. Naduh wa sdang ka kjut hapoh ka Jaintia Hills, katnu ngut ki bru wa yoh, katnu ngut kiwa dang em hapoh ka jingsumar, katnu ngut kiwa da chait, katnu ngut kiwa dang da yap. Tæ puræ o cha phi wi pa wi mo. Tæ u sdang chwa i na ka East Jaintia Hills District, kiwa yoh naduh wa sdang kani ka kjut da em haduh 1,122 ngut. Tæ kiwa dang em hapoh ka jingsumar, katkam wa man katæ da em 265 ngut. Tæ kiwa da chait 852 ngut, tæ kiwa yap wan haduh san ngut. Tæ na ka West Jaintia Hills District wan, kiwa yoh naduh wa sdang hi e kani ka kjut, 1,484, tæ kiwa dang em hapoh ka jingsumar 537, tæ kiwa da chait da em ki haduh 919 ngut, tæ kiwa yap wan da em haduh 28 ngut. Tæ ka khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, tæ sñiawbha ya subscribe bad press ha u bell, khnang wa yow yoh phi ya ki khubor man i por manda upload i. Khublei chibun ya phi waroh.